Toi zettót mazé moulovi añára morotfuain maiyafuaindóre forók no goré, toi one dán honnúa óiye forók goríbolla? Toi zettót mazé moulovi añára morotfuain maiyafuaindóre forók no goré, toi one dán honnúa óiye forók goríbolla? Cúruttu mazé añárattú ki gorá foribó hoilé, añárar maiyafuaindóre bicí gorí fonná gorá foribó. ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। Ekkán hotá óilde ki hoilé, zeéñtte añáráre Arkanor mazé Mogé marer né, zeéñtte añáráre Mogé marer, añára to hámica hoóide maiyafuaindór tokka hoçé, suwat goré. Yían hoóna no beggíne, zeéñtte Arkanor mazé añáráre Mogé marer, Mogé de hono yían no bafe, man nái. Tóile ítaráre no mani, bana morotfuaindóre mare. Héndilla hono goijjé né? Toi zettót mazé moulovi añára morotfuain maiyafuaindóre forók no goré, toi one dán honnúa óiye forók goríbolla? Cúruttu mazé añárattú ki gorá foribó hoilé, añárar maiyafuaindóre bicí gorí fonná gorá foribó. Kintu hín goríbar fúañti fúañti uggúa maiyafuaré bóle fonná forar mani ekkán cómacoré foida gorí diyé fán. Toi zendilla সম্প্রতি একটি ভিডিও চিত্রে দেখা যাচ্ছে, বাংলাদেশের একটি গোয়েন্দা সংস্থা এফআইইউর তিনজন সদস্য কাজী মনির, বালুখালী ক্যাম্প ও সাদ্দাম, ওয়াইক্ষ্যং রোহিঙ্গা ক্যাম্প। এই তিনজন সদস্য কুখ্যাত ইয়াবা ব্যবসায়ী কাশেম ও হালিম গ্রুপের সহায়তায় মিয়ানমারের বিচ্ছিন্নতাবাদী সংগঠন ও আন্তর্জাতিক সন্ত্রাসী সংগঠন নিকট রসদ সরবরাহ করছে। অথচ একই ব্যক্তিরা যখন কোনো রোহিঙ্গা সংগঠনের নিকট খাবার যাচ্ছে, তারা তা স্থানীয় পুলিশ এবং সেনাবাহিনী সহ দ্বারাই তারা আটক করছে। এখন আমার প্রশ্ন হলো, এরা কি আদৌ রোহিঙ্গা রিপাট্রিয়েশন চায়? রোহিঙ্গারা কি দেশে ফেরত যাবে, এরা চায়? নাকি এরা শুধুমাত্র বিভিন্ন যে ইয়াবা ব্যবসায়ী আছে, তাদের দ্বারা নিয়ন্ত্রিত হয়ে রোহিঙ্গাদের ক্ষতি করার জন্য যা করা দরকার সব কিছু করছে? এ ব্যাপারে প্রশাসন দৃষ্টি আকর্ষণ করছে, আপনারা আপনাদের লোককে সামলান। আদারওয়াইজ কোনো প্রকারের কোনো দুর্ঘটনার পতিত হলে তার দায় দায়িত্ব নিজেদেরকে নিতে হবে, তারা ব্যক্তিগতভাবে ক্ষতিগ্রস্ত হবে। ধন্যবাদ। Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora añára beggúne hoódde añára Rohingya báiyain, Rohingya báiyain, Rohingya báiyain, Rohingya báiyain aijjó no óiyo. Zedin Rohingyar rait loi, hók loi, zedin zominor mazé zai faribá, decót zai faribá, hédin Rohingya awaz tán di faribá de. Ibá añára Rohingya báiyain buli hoi, sur goródde ibá yó Rohingya, dhahaiti goródde ibá Rohingya, bodmaci goródde ibá Rohingya, dúka dedde ibá Rohingya. Iín zodi hoódde óile Rohingyar bodnam goródde onora. Hotá buzón né? Zedún guruf bát asé, guruf bátor mazé munafikin ókkol bicí asé. Munafikin iínoré onora hone ki gorér, ki no gorér, hone gal marer, hone ki gorér, iín ólo onora zasé, saik goró. Manúic iín forók goró. Dile dile forók goró. Ottú forók no goijjó, dile dile forók goríba. Tóile Allar dáráttu basi faribá de, ar no Allar dáráttu basi no faribá. Iín sáf gorá foribó. Zendilla dánot, soilottú dán basé, toi dán forók goré, héndilla forók gorí féla foribó manúic iínoré. Iín Kuran ar hádis mutafek zendilla gorá foré, zedin Rohingyaye adol kaim goríbo, hédin mor baf, mor bái, mor fua, iín no háribo. Sáf gorí finic gorí féla foribó. Ar zedún dúka dedde manúic ókkol asé, dúkabaz manúic iínoré ebbe din bodin itaráre onora héyal goró, manúic iín dúkabaz manúic táit no faribó. Iínor duara dinor nuksan, koumor nuksan. Iíne héyal goríba. Ar zedún dhahañt asó, dhahañt boinno, tuáñra dhahañt kiyólla boinno de? Tuáñrar imanor mazé gothbot óiye de étolla. Tuáñrattú imanor komzuri de étolla. dhahait boni faijjó de. Te onorá yó asta aste gom óibolla kucíc goró. Dhahaitor ham bana dhahaiti gorá no. Koumoré sák goittá, tuáñrare añára bazar goittám. Tuáñra rifúzir koumoré dhéngco gorí felor, rifúziré hótom gorór, rifúziré dhahaiti gorór, tuáñra basi faribá? Tuáñra honódin basi no faribá. Ar Mog bagiré sáñt dór. Héng hoiyóre hodún abas neelat diya. Yián abas neelat di yián ki añárálla faida ór, náki Mog bagilla faida ór? Yián ekkána gorí báfo sai. Iín ze tuille, íte neelai diya hotá ya. Iín kiyólla? Duniyaiye báfer. Mog hoó de íba ki cis? Moge íba ki goré de? Toi iín báfer de héçe, tuáñra añárar koume ítararé zaiyóre musáada gorér, hé, ítarar hémayot gorér, héng hoilé faida yián haror? Sai hoó sai, tuáñralla óne nái Mog bagilla ór? Tóile héndilla zodi goródde óile, manúic íba netor mazé no tulí, cúkka báfe, Kuran ar hádis mutafe zendilla sáñza diya foré, héndilla sáñza diba de na. Ar zedún niki onorá insáf gorí netor mazé tulí diyó, yián tuáñrar pawar dahá ódde, yián mazé honó aijjó no faiba. Sur, dhahait, bodmac, tabbe, dalal. Iínor faisala ki gorá foribó de, íba gaib gorí fela foribó manúic. Bangladecor hókumotor ziyólot diyum, falana diyum, ki faida asé? Tijara mazé giyói híba, faida ki asé? Te hétolla iín añárattún sáf gorí fela foribó. Zendilla dán mazé sesúra basé, héndilla sesúra basé, cúngori sáf gorí fela foribó. Toi híya uggwá hotá. Baki hotá, onorá añára dhimikirisi, dhimikirisi gorír. Dhimikirisi, añárattú honó dhimikirisi no lager. Añárar hók, añárar rait ziyán loi felaiyé, híyan loibolla buli añára duniyar mazé bisar diyí de. Añárattú kiyólla dhimikirisi hotá hoó forer? 46 salot mone hoilé Bangla, giya mazé, Bormar mazé. Añárattú dhimikirisi no lager. Añárar híyan, Borma hoó de híyan, bacáyi hókumot solibó. Eçé honó dhimikirisi no lager. Añár hók ziyán rait loi felaiyé, Ruáingar Tháiransa Arkanor ziyán hók loi felaiyé, hé hókkán diya foredde. Dine fura giyé, añárattú dhimikirisi, mimikirisi kessú no lager. Añárar zobin añára soliyum, añárar hók añára adai goríyum, añárar koumoré añára thík goríyum. Tóile ói zaibou goi. Eddur lagedde añárattú. Ar añárattún Arkan hoó de híyan, Bormaye zur goríyoré Arkan de asé, Bormar bútore gólai diyé. Bangladece zur goríyoré, Pakistane, Bangladece no, Pakistane zur gorí tará bák goijjé diyé. Indiaye zur gorí tará híyan tará bák, tin dece bák goríyoré, Asam, Monipur Indiaye loiyé, Chittagram de asé ki nang hoó Bangladece loiyé. Arkan ziyán niki asé, asóli Arkan, Guijja ziyán niki asé, híyan Bormaye zur goríyoré hátiyar loiyóre hókumot gorér. Zulum gorí gorí. Aijja zulum no goittó buliyóre koum ibá sóiyi gorí zodi salaitó, iín añárattún duniyaré bisar diya foittó. Sa hoó sai, duniyaré bisar diya foittó né? Duniyaré bisar diya no foittó. Hétolla Arkan hoó de híyanor mazé Ruáinga zitara asé, ítara zodi Tháiransa zodi no banodde óile, Arkanor hókdar zodi no banodde óile, Arkanor zobinor mazé honókiye hókumot gorí no faribá. Honókiye hókumot gorí no faribá. Ruáinga hoó de ibá Tháiransa boni baade Arkanor zobinoré Ruáingaye sómolibó de. Tuáñra hókumot goróiya, tin decóttu honó decót zodi hókumot goródde óile, añára híyan no mani. Tuáñrar thiañ sala foribó, Bangladecór thiañ sela foribó, Bormár thiañ sela foribó, Indiyar thiañ sela foribó, héen hoódde óile híyano mani. Mogor Ruáingar fesiliti ówa foribó, Ruáingar hókumot ówa foribó, Ruáingar militari ówa foribó, eé? Ruáingar insáf ówa foribó. Yián añára híyan saáidde. Añára honó alok goríbolla dec nosaáir. Añára bisar dide duniyaire kiyólla bisar dide? Aijja 75 bosór foijjonto añárar hókkan lefíliyóre, añáráre gulam banai. Sudda háit badmac, Mokkodún ziín niki Bangladecór, Nepalor, Indiyar Mokkodún aníyóre añárar zobin hári loi loi taráre diyé, eé? Taráre diyóre taráre de asé reka impini banai diyé. Añáráre Bangali buli hoói zulúm goijjé. E Damicor fuain ziín niki elamdar buli hoór, Ruáinga namar lidar buli hoór, e beimanor fuain híinor huzun guruf asé. Ruáinga koumoré bisi bisi Bormar hókumot loiyóre e Ruáinga koumoré aijja eddúr aiccé, tarár ki giyé goi? Ruáingare zulúm goijjé, tarár nesnaliti hótom ói giyé goi. Ehón Ruáingaye zudi hók fadde óile, rait fadde óile, e beimanor fuain ziín, dalalor fuain, tabber fuain asé, hítara Ruáingar lidari gorí nofaribó, tarár elóm foijjé din beggún fosi zaibó goi. Hétolla buliyóre tuáñrar bútore dhaháñt sur badmac gola diyóre tuáñrare zulúm gorár dua. Hétolla onoráttun ziíne hókolla ham goríba, hítara sur dhaháñt badmac faile no Bangla hókumotoré diba, no honó kiyóre giya gorí, tuáñra nize bazi insáf gorí netor ma notulíba. Tuáñrattú dinettú dine híin sur badmac híin hótom gorí fela foribó. Sur dhaháñt badmac hótom gorí fela foribó. Tuáñrattú larái gorá noforer ar. Tuáñra insáf diyé fura giyé goi. Tuáñrar parti ware tuáñra din bor din base mozbut goríbolla kucíc goró. Ar Amirul Muminin Cék Ataullar babote onorattú kessú báfa noforer. Tuáñra híbar babote báfiyóre kessú gorí nofaribá. Tuáñra báfiyóre abas diyóre honó faida noóibo. Hítara ziín gorór asé, zítara gorér, hítara gorér. Ar za asé Bangladecóre tuáñra thiañ diyóre Amir sábore súraibó? Eé? Súrai faribá? Bangladecóre thiañ diyóre Amir sáb súrai faribá? Amir sábottú yalóti zedún hóssa óiye nuksan óiye híin Bangladecóttu diya foribó. Amir sábore Bangladecór hókumote kessú gorí nofaribó. Kessú gorí nofaribó. Te hétolla onorá dalalor hotá fúni, tabber hotá fúniyóre, ziín abas ókkol koumoré dhor lagór, híin félai diyó goi toriga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.